Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара» уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Жәлар Реизара аилатәараҿы атәылауаҩразы азакәанопроект иаларгалаз аиҭакрақәа ацәажәарақәа хылҿиааит. Ақалақь аҿы аӡыржәтә аанкылара зыхҟьаз, насгьы аӡыканал аусзуҩцәа имҩаԥырго аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ртәы. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра Донецк ауааԥсыра рзы агәыҳалалра ацхыраара рзыркит. Аҟәа ақалақь. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ҳазҭоу ашықәсымш аԥымза 1 инаркны рашәарамза 30-нӡа аҿар ар рмаҵзурахь рнаԥхьаразы аусԥҟа инапы аҵаиҩит. Убри аан змаҵзуратә уалԥшьа назыгӡаз аруаа рхы иақәиҭтәхоит. Аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит акапиталтә усбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит аинвестпрограмма аиҿкаашьа. Уаҟа иарбоуп 65 усмҩаԥгатә, уахь иалоуп амҩақәеи аӡымҩангагақәеи аӡыцрыҵмҩангагақәеи реиҭашьақәыргылара. Ҭемыр Агрба иажәақәа рыла, амҩақәа рыҟаҵараҿы ауадаҩрақәа рыман аӡцарҭақәеи егьырҭ ирԥылаз азҵаарақәа ирыхҟьаны. Жәамш рыла Џьонуа, Гәлиа абазақәа рмҩадуқәа рҿы акаҭран ақәҵара иалагоит. Абӷархықә ақыҭа аӡымҩангага еиҭашьақәыргылоуп, уажәы аусурақәа цоит Жәындәрыԥшьи Мгәыӡырхәеи. Гәдоуҭа ақалақь аҿы аиҭашьақәыргылара иаҿуп аӡымҩангага, иагьхыркәшахоит ашықәс анҵәамҭаз. Иара убас Очамчыреи Аҟәеи еимаздо амҩаду арлашаразы аусурақәа цоит. Урҭ рхыркәшара азгәаҭан ҳазҭоу ашықәс анҵәамҭазы, аха акапиталтә усбарҭа аиҳабы иажәақәа рыла аусурақәа иаарласны ихыркәшахоит. Ҭемыр Агрба иажәақәа рыла, Каци қыҭа агәамк аԥсарҭа иазалху аҭыԥ аҿы аусурақәа хыркәшахоит ашықәс анҵәамҭаз. Афымца станциа Бзыԥ аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит. Шьыжьнаҵы Аҟәатәи аӡыканал аусзуҩцәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара иалагеит. Убри инамаданы Аҟәа ахәҭак ӡыда иаанхеит. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥысуа аҭыԥқәа рҿы иҟан ҳҭыхратә гәыԥ. Аусурақәа шымҩаԥысуа, насгьы заҟа аамҭа рыла урҭ хыркәшахо еилыркаауан, шәахәаԥш анҵамҭа. Аҟәа ақалақь иахьаҵанакуа ԥшьҭыԥк рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргоит: Воронова, Арӡынба, Дбар, Март 4, Џьонуа, Март 4, иара убас Гәымсҭа ақыҭа Ешыратәи амҩадуи реихасырҭақәа рҿы. Шьыжьы аахыс Аҟәатәи аӡыканал аусзуҩцәа аусурақәа мҩаԥыргоит. Вороновеи Арӡынбеи амҩахысырҭаҿы акәзар, 300 миллиметра иҟоу аӡымҩангага аԥсахра иаҿуп. Ара ажәытә аӡымҩангагақәа абра иҟоуп, ишьҭан. Ирацәцеит, абра еилаԥсоуп ачугунгьы, нас аиха зегьы еилаԥсаны ачеканкақәа ҟаҵаны иҟоуп. Ирацәцо ианалага, ари иаҳбоижьҭеи акраҵон, аха аамҭала иаанкыланы иҟаҳҵеит, нас абас аӡқәа аанкылара аналалак зегьы еиԥшьны мышкала иҟаҳҵара азын ҳәа. Иахьа иаҳа иманшәаланы абарҭ аӡымҩангақәа шьҭаҳҵоит ҳәа ҳаҿуп. Ара еиԥшьқәоу рацәоуп, абанҭ аиԥшьрақәа зегьы наҟ иахыганы, нас иааныжьны, ӡымҩангак иазеиԥшны иҟаҳҵар ҳҭахуп. Анасосқәа зегьы аанкыланы иҟоуп, аха иара абри асистема иҭоу аӡы арахь еихеит. Абыржә абри асистема иҭоу зегьы аӡы абра иҭкәкәаны асварка далагароуп. Убри ауп ҳаанзырхуа. Аӡы авыпускқәа амоуп абра агород аан ҩба-хԥа. Иара аӡымҩангақәагьы аангьы иамоуп. Зегьы ааҳартит, уахь иааиӡом. Аха абри иаҳа илаҟәызар акәхап, абра ани ацарҭа аниуз зегьы арахь еизо иалагеит. Асааҭ 1 азы Џьонуа, Март 4 амҩеихысырҭаҿы аусурақәа зегьы хыркәшан. Араагьы 500 миллиметра иҟоу аӡымҩангага иацәцо иалагеит. Уи зыхҟьаз атәы ҳзеиҭеиҳәеит аӡыканал аиҳабы Даур Пачкориа. Азныказы ианаҟарҵоз, ианеибаҳҭоз, нас, ҳара ҳагхақәагьы аҟами, нас, уаҩҵас, нас, ирыххамызт, егьи. Уажәы абри азыҳәан акәӡамызт, еиҳарак, нас, аӡы заанкылаз, просто иалаҳагӡеит абри аусгьы, егьырҭ аанкыларақәа рҟынтәи. Ну, абри егьырҭ авариақәа рҟынтәи. Иҳаԥсахит, иҳарххеит, иҟаҳҵеит уажә азыҳәан. Наҟ-наҟ, если что, абри џьара ак ԥсахтәызар, егьизар, убри аҵыхәала колодец обязательно абра инаҳагӡар ҳҭахуп, нас иаҟазарц ҳҭахуп. Дбар, Март 4 амҩеихысырҭаҿы акәзар, араҟа аӡы аноурыжьуа рхы иадырхәо амаруга бжьысит. Уи зыхҟьаз иҭзыжьыз азауад аалыҵ ахаҭабзиара ахьыҳаракымыз ауп. Аԥсахра рҽазыршәеит Аҟәатәи аӡыканал аусзуҩцәа. Гидрант аҿыц аиха изкыз аиха аҵ аҵҵеит, абри адавление иаҵнахит. Уа иманшәалахоит, уаагьы ҟаҳҵоит, уи иацоуп ианыҟала. Гәымсҭа ақыҭа Ешыра мҩаду аҿоуп аусурақәа ӷьырак ахьцо. Уаҟа аҭагылазаашьагьы маҷк еицәоуп ақалақь аҿы аасҭа. Араҟа 300 миллиметра иҟоу аӡымҩангага иахьеиԥшьыз еиҿҟьеит. Иахьатәи амш иалагӡаны уигьы ԥсаххоит, иҳәеит аӡыканал анџьныр хада Мираб Анқәаб. Уаха 24 сааҭ рзы ауааԥсыра аӡы роуп ҳәа игәыӷуеит аӡыканал аусзуҩцәа. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба Москваҟа дцеит. Уаҟа Урыстәыла аиҳабыра афедералтә усбарҭақәеи Афедерациа ахеилаки Аҳәынҭқарратә Думеи рхаҭарнакцәа алархәны аиԥыларақәа азгәаҭоуп. Убас хәышәкырмза 22 рзы Аҳәынҭқарратә Думаҿы ирылацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аполитикеи аекономикеи рхырхарҭақәа рыла аимадарақәа рырӷәӷәара иадҳәалаз азҵаарақәа. Рад вас всех приветствовать, уважаемые друзья. Мы с коллегами из Государственной Думы обсудили самые такие актуальные вопросы нашего межгосударственного абхазо-российского взаимодействия и приняли решение создать определённую такую комиссию по обсуждению этих актуальных вопросов и планируем в ближайшее время соответствующее заседание расширенного комитета. Вопросы основные, которые мы обсуждали, сводятся к следующему. Это вопрос упрощения режима пересечения на абхазо-российской границе. Это очень важный вопрос, который сегодня приобретает особую актуальность в связи с международной обстановкой, которая складывается. Это очень важное направление, чтобы российские граждане могли пересекать границу спокойно и в таком более активном режиме. Кроме того, вопросы, связанные с строительством аэропорта, это тоже очень важный вопрос, где мы просили бы поддержки, поэтому в целом считаю, что наша встреча прошла очень продуктивно, и мы надеемся на ещё большую активизацию нашего двустороннего взаимодействия. Благодарю коллег из Государственной Думы. Спасибо. Хотелось бы тоже со своей стороны поблагодарить народ Абхазии за понимание всех вопросов, которые сегодня мы получили заверение и максимальную поддержку со стороны народа Абхазии, со стороны президента Абхазии, за что мы очень благодарны и надеюсь, что мы очень плодотворно будем работать. Я думаю, что мы выработаем определённые идеи, которые найдут реализацию, в том числе и в нынешнем правительстве. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озгани анаплакыҩцәеи ирылацәажәеит Очамчыра Аԥсныҟа аҭагалара иадҳәалоу азҵаарақәа. Анаплакыҩцәа иазгәарҭеит, Очамчыра ахәԥса адагьы ачаӡраан рхы иадырхәо егьырҭ амарҭхәқәагьы бжьаратәла 30% ахә ишацлаз. Убри инамаданы ачаӡразы инырхуа ахарџь ишазҳауа. Кристина Озган аекономика аминистрра аусзуҩцәа адҵа рылҭеит аҭагылазаашьа анализ азыруырц анаҩс ажәалагалақәа рыҟаҵаразы. Иара убри аан хшыҩзышьҭра арҭарц анаплакыҩцәа аҳәынҭқарра аҟынтәи адгылара рыҭара азҵаарагьы. Хәышәкырмза 20 рзы агәыҳалалра цхыраара згаз аколонна ақалақь Донецк инеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ауааԥсыра ирзыргеит афатәи аӡи, иара убас афымцатә генераторқәеи. Лев Кәыҵниа иажәақәа рыла, инаргаз зегьы Донецктәи Жәлар Республика аиҳабыра ирырҭеит анаҩс еихыршаразы. Хәажәкырамза 21 азы Жәлар Реизара аилатәара мҩаԥган. Уаҟа атәылауаҩразы азакәанпроект иахәаԥшны аиҭакрақәа аалагаланы ирыдыркылеит. Иалагалаз аиҭакрақәа агәынамӡара рызцәырнагеит ауаажәлар аветерантә еиҿкаара аруаа ахаҭарнакцәа. Уи атәы рҳәеит хәажәкырамза 22 рзы Арс Мира имҩаԥысыз апресс-конференциаҿы. Аконференциа аартуа ауаажәлар аветерантә еиҿкаара аруаа ахаҭарнак Ҭемыр Надараиа иҳәеит, атәылауаҩра аҭагылазаашьа акт азакәан ахәҭаҷи Аԥсны атәылауаҩразы акодекси аԥсахрақәа апарламент иаднакылаз дшақәшаҳаҭым. Убри аан иазгәеиҭеит Аԥсны Ахада дшалахәым ари аԥшьгара. Знаем точно, что президент страны не лоббировал этот закон. А мы в этом убеждены и благодарим его за это. Вот сейчас в конце, когда этот парламент уходит, это последние дни остались, бегом, бегом впопыхах, Они принимают. Вот мы сделали, ушли, и всё, этот, с нас как с гуся вода, да, получается? Ҭемыр Надараиа ицәажәараҿы иҳәеит Гал араион ауааԥсыра аԥсуа тәылауаҩра роура ишаҿамгыло. Уи атәгьы иҳәеит аруаа ахантәаҩы Ҭемыр Гәлиа. Аха дара агәынамӡара рызҭо аҳәынҭқарра ашәарҭадара азҵаара шакәу. Абарҭ ҳара ииаҳгароуп ҳа ҳахь. Аха ари қьаадла мацара абри апоправка ҟауҵеит ҳәа, апаспорт руҭеит ҳәа иузиагаӡом. Ари аус адулатәуп шықәсыла, 10 шықәсала. Ахәыҷқәа ираҳҭап, ахәыҷқәа, 8 шықәса зхыҵуа. Амни ахәыҷы арҵаҩы ианиеиҳәо, угыли, Зыхәба, ма Зыхәба ҳәа дахьану, иаҳалоит дшыхәыҷу дышзыхәбо. Шәама? Уааи арахь ҳәа аниаиҳәо, абрила иаҳарц Зыхәбаиа ҳәа акәым, Зыхәба. Ахәыҷқәа азин раҳҭап, ахәыҷқәа. Убырҭ ашкол иҭало, убырҭ убраҵәҟьа убысынтәи ҳаалап, аинтернат ҳаргылап, аус рыдаҳулап, ателехәаԥшра рбо иҟаҳҵап. Гал араион ауааԥсыра иахьазы Аԥсны инхозаргьы, уи зыршаҳаҭу атәылауаҩ шәҟәы рымаӡам. Нас ихадоу ашәҟәы рымамкәа ҳтәылаҿы шықәсы рацәала рыҟазаара абанӡазакәану? Уи аԥхьа Аԥсны ашәарҭадара иаԥырхагамхаӡои? Ари азҵаара лассы-лассы ицәырыргоит азиндырыҩцәа, анаҩс жәларбжьаратәи аиҿкаарақәагьы. Аԥсны атәылауаҩра заурц зҭаху, изаҳамҭо, жәларбжьаратәи анормақәа инарықәыршәаны иаанамгаӡои рзинқәа еилаҳгоит ҳәа? Жәларбжьаратәи анормақәа ирықәшәоит ҳара ҳзакәан. Ирықәшәоит. Ҳара ҳзакәан атәылауаҩра ҳәа иҳамоу, жәларбжьаратәи анормақәа ирҿагылаӡом. Апресс-конференциа ахыркәшо Ҭемыр Надараиа инаҵшьны иазгәеиҭеит апарламент адепутатцәа ирыдыркылаз азакәан ахәҭаҷқәа иахыццакцәеит ҳәа шиԥхьаӡо, анаҩсгьы ашьаҿақәа рыҟаҵара игәы ишҭоу атема алацәажәаразы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иара убас абри азҵаарала аинформациатә маҵзура «Спутник» аҿы имҩаԥысит апресс-конференциа, уи далахәын Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Иара атәылауаҩразы азакәан аԥсахрақәа ралагаларазы ибжьы шиҭиз иҳәеит. Уи адгылара зааиҭаз дазааҭгылеит имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы. Ҳахӡыӡаауеит азыҳәан апаспорт аҿы аԥсуа ҳәа ианаҳҵоит, аԥсуа иабан, аха иҟами абжеиҳарак аҳәынҭқаррақәа рҿы уи аҩыза аграфа ыҟаӡам. Иҟоуп ауаҩытәыҩса, гражданин России, гражданин Абхазии, гражданин Турции, там, абас ауп ишыҟоу. Уи зхы иақәгәыӷуа милаҭ шыҟоу. Аха ҳара алаишәа аиаҵәа еишуеит ҳәа, ҳшьапы-ҳапоуп иҟаҳҵо зегьы шыҟаҳҵо. Схәыцуа, знык абри азакәан апроект ҟаҵаны, апарламент зегьы ақәшаҳаҭны, ахԥатәи ақәшаҳаҭра ишьақәырӷәӷәаны иҳашьҭит апрезидент иахь анапаҵаҩра. Уи ҳаџьымиааит. Аха ҳаҩызцәа џьоукы абри даара ҳмилаҭ ықәызго акы акәны абас ирыԥхьаӡеит схы. Ашәҟәқәа иҩит, анахь иҩит, еимылан, адиссертациа шҭәо, изыҭахузеи, дхәыц-хәыцын, абри апрезидент инапы аҵамиҵеит. Инапы аҵамиҵеит, ус иаанхеит, ус инхеит. Аамҭа ҭыҵӡеит. Иалаган, ҽакала ирҽеин, иаҳа иманшәалан, иаҳа ауаҩы еиликаартә еиԥш, алагалатә законопроект ҟаҳҵеит. Уажәы ицәырҳган, нас, еиҭа иаҿагылаз ҟалеит иахьа, абжеиҳарак рыбжьарҭеит. Са сыхәҭаахь абри 15 шықәсагьы, уанӡатәи апарламент иҟанаҵаз азыԥхаӡом абри алагалақәа, абри алагала, милаҭ еиҿаургылареи, ажәлар шьақәыргылареи, аҳәынҭқарратә бызшәа ахархәареи. Ари ҳазегьы ҳԥеиԥш, иахьӡузеи, зыдҳәалоу зҵаарақәоуп. Ҳԥеиԥш зыдҳәалоу. Арҭ азҵаарақәа ус рымоукәа, арҭ ҟамҵакәа ҳара шьахьоуп, шьахьтәи амҩоуп иҳамоу. Абри еилыркаароуп ҳажәлар дарбанзаалакгьы. Уажәы абри азакәан иаҳҳәо, макьана аԥасагьы сҳәеит, нас, ҳаҿҳәара нҵәоит, хәыҷык ирццакшәа иҟаҳҵеит, аха еиҭасҳәоит, ԥшьымш, хәымш ҳамоуп. Макьана арҽеира ҳаҿуп, џьара акы, аспециалистцәа ахәаԥшуеит, аиуристцәа ахәаԥшуеит, абызшәадырцәа ахәаԥшуеит, аха ҳамоуп, ԥшьымш ҳамоуп, ирманшәаланы уигьы аҭыԥ иқәҳҵап ҳәа сгәыӷуеит, аха ажәлар иадгылароуп, ажәлар еилыркаароуп, ҵакыс ҳмилаҭ аизҳараҿ ҵакыс ирымоуп арҭ аҩ-зҵаарақәа. Абарҭ аҩ-зҵаарак, сыздырам, иаҿагылоу уи дысзеилкаауам, иаша шәасҳәоит, дысзеилкаауам. Аха са стәала Аԥсны абжьаҳараҩык арҭ азҵаарақәа рҵакы еилыркаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, 25 рымза 23 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 1 – 6, ҽынла 7 – 12 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 8 градуск ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.